Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uggwá báiye sual gorédde, añárar uore perecani beci ói giyé goi, añára mojbur ói gilam boi, añárar uore ducmon galeb ói giyé goi, iín kiyólla óde, kiyólla óiye de, hon sobobe, añára de ebbe buzí no farir, ekkán gorí aré buzái do na. Ó báiyain, Allah tabaraka wa taalar beci naformani goijjí añára. Zar zar bote tete báfi so, añára nomás hondilla gorí foittám, maincór hókore hondilla gorí ada goittám, egana guccír maa bafor hókore hoddúr ada goittám, ezzone arezzon loi taalluk hondilla goittám, thiañ foicá asé de íbaye arezzonor uore hoddúr çoçai baçai goittám, zetará kessú tuwa mora fonná foijjé, ítara ziín no forde asé, ítarare añára hondilla gorí aré zalani furani goittám, tarare hondilla gorí boóñt ditam, tarár mal doulotore hondilla gorí onno hon gorí aré añára hái felaitám. Iín beggún báfi so na. Maiyafuaindór ikká báfi saileyó, morotfuaindór ikká báfi saileyó, modaresot báfi saileyó, mal doulotot báfi saileyó, añára ezzon loi ezzon taallukot báfi saileyó, fottiyanor maze añárattú komzuri asé, fottiyanor maze añára guná goijjí Allar. Ó báiyain, guná gorónor zoriya manúic ókkolor bútore hokkán biyaram aái zagói. Ibnul Qayyim rahmatullahi alaihi hoódde, yani, bisababil ma'siya, manúic ókkolor hoódde añcthuwán ciz aiyé. Ekkán de alhammu wal haznu wal ajzu wal kasal wal jubnu wal bukhul wa dul'id dain wa galabatur rijal. Iín beggún hoódde añárar de asé, añára gunár maze baijjí de tolla, guná goijjí de tolla buli, Allar naformani goijjí de tolla buli añára aiyé de. Yani, al ma'siya min aqwal asbab al jaliba li jahdil bala wa darakis shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da wa min aqwal asbab al jaliba li zawali ni'amillahi azza wa jal. Ó báiyain, húciyar, añárar neemot Allaye añárare dil de, añárare hoto kisím Allaye neemot dil. Nizor decór maze cánti accílam, mal doulot accíl, goru sóol accíl, bíça bari zaga zomin accíl, zar zar gúnte hái furai no faittam. Aziya hín beggún giyé goi kiyólla? Gunár sobobe. Allaye hoiyé de, "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Ze musibot tuáñrar uore aiccé, e musibot ín baáttu aiccé de no, nizor áte hamaiyó de. Aró bout kessú aiyónor accíl, Allaye maf gorí diyé de. Wa ya'fu an kathir. Ín Suratul Shura maze Allaye hoiyé. Aró Suratul Anfal maze hoódde, "Zalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Manúic ókkol zettór maze Allattú dure giyé goi, Allar naformani gorá cúru goijjé, neemot loiyaré goddari gorá cúru goijjé, Allah tabaraka wa taalaye neemot ínore ki gorí felaiyé? Bodoli felaiyé, solob gorí felaiyé, loi felaiyé, oinno koum añárar uore galeb gorí diyé. Só báiyain, añárar héçe ziín bol ola accíl, mal ola accíl, elóm ola accíl, híine hondilla gorí mamela goijjílam añára. Elóm no accíl de ítarloi, bol no accíl de ítarloi, mal no accíl de ítarloi re, akol no accíl de ítarloi re, Islami mamela goijjílam né, naki hítarloi re, añárar Allaye neemot diyé de ín loi re goddari goijjílam. Elóm diyé de íte elóm nai de ítare, añára ki ítare boóñt diyére, honókkan ducmoni gorí, honókkan de asé, híla gorí, hítar mal doulot háibolla kucíc goijjílam. Hotorilla goijjílam, onora báfi so. Étolla Allaye hoódde, "Zalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawm." Honó kiyóre neemot diyé de óile honó koumore Allaye yían bodoli no féle, yían loi no féle, hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hílla arek ayator maze asé, Suratur Ra'dor maze, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah tabaraka wa taalaye honó koumore no bigaçe, zodi nize bigori no gile goi. Añára bigori giyé goi, añára guná gorír, añára de asé Allah naraz de ham gorír, Allaye mana goijjé de hín gorír, añára sudi mamela gorír, añára mukaddarat besir, añára tablet besir, añára maiyafuaindór loi hotorilla bazi ókkol gorír, morotfuaindór loi hotorilla bazi ókkol gorír, la hawla wala quwwata illa billah. Onora ekkán ekkán, ekkán ekkán tuwaico, añí ki beggún onorare hoi farim né, nize baze hotá gín fúnile, ói niki añára guná goijjílam de, ói niki añára de asé endilla obosta goijjílam de, añárar uore eddúr azab kiyólla aiccé, ekkán gorí onora sinta bábona gorí soóna. Añár báiye ziyán sual goijjé, añárar neemot gel goi kiyólla buli hoiyaré, yíanor juwab mazé ekkán gorí onorare icára goijjí de. Allah tabaraka wa taalaye beggúnore buzíbolla buli aré toufik douk. Añára zetodin foijjonto goltittún wafes no ói, añára zetodin foijjonto toba no gorí, ar mumkin toba gorí ba, toba gorí baade ar motto wafes hín amma je guná hín amma no bazi dóile, Allaye añárare cánti dibo. Allah tabaraka wa taalaye añárare hedayetor rasta kúli dibo, amonor rasta kúli dibo, cántir rasta kúli dibo. Allaye hín Kuranor mazé zaga zaga hoi diye, "الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون." Iman ainno, yar baade cirik no goró, yar baade guná no bazo. Allah tabaraka wa taalaye rizikor rasta, hedayetor rasta, amonor rasta, cántir rasta beggún kúli dibo. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.